Petra. Se va yo para otro lado. Café. Ay, señor. Uf. No me quitan el directo porque... Ay, qué mal lo he pasado, ¿eh? Porque actívale que tiene 18 años y pues no te lo quitan. Que sí, que se me había ido el café para el otro lado, qué mal. Ay. Madre mía, qué pintas, tío. Creo que me estoy poniendo mala. Porque tengo como escalofrío y se me está hinchando los labios. Y a mí eso me pasa cuando me pongo mala. Ay, pues bien. Pero no sé ni lo que digo, en plan, yo me estudio por lo que tenga que decir en inglés, pero yo no sé qué te estoy diciendo, porque no entiendo inglés. ¿Sabes lo que te quiero decir? Yo sé qué estoy diciendo, pero como yo me lo de aprender, pues me lo memorizo. La verdad. Está con... Mejor, ya estudiado. Sí, es mi madre. Es muy maja, la verdad, es muy enrollada. Lolo. Es más guapa, aún es rubia. Yo me parezco a mi padre.